Gamlak Vakna a lian 8. Aaron in meivakte vak. Tu-in Topa in Moses kiangah, Aaron tungah hih bangin gen in: Meivakte na koih ciangin meivak sagihte in meivak khuam maiteng a tan dingin koih in, ci-in gen in, a ci hi. Aaron in tua bangmahin hih a, Topa in Moses a thupiak bangin meivak khuam maiteng a tan dingin meivakte a koih hi. Meivak khuam a kibawlna zia in kham a kisek hi a, a bul pana kipan a pakte dongin a kisek ahi hi. Topa in Moses tungah a lahsa lim tawh kizui-in amah in meivak khuam a bawl hi. Levi mite a ki-apna. Topa in Moses kiangah, Israel mite lak panin Levi mi teng lakhia inla, amaute siangsak in. Amaute siansak nadingin hih bangin na hih ding hi. Siansuahna tui amaute tungah theh inla, a pumpi khempeuh uh mulkiatna tawh amau kiatsak inla, a puante uh sawpin amau mah na kisiang tawmsak ding hi. Tua ciangin bawngtal no khat le sathau le annel a kibawl an tawh biakna amaute na lasak ding a, nangmah in khialhna hanga biakna dingin bawngtal no a dang khat na la ding hi. Kikhopna buk mai-ah Levi mite paipihin Israel mihon buppi na khawm ding hi. Topa mai-ah Levi mite na paipih ciangin Israel mite in Levi mite tungah a khut uh nga ding uh a, amaute in Topa na a sep theih nadingun Aaron in Israel mite sung panin Levi mite Topa mai-ah vei-a biakna-in a pia ding hi. Tua ciangin Levi mite in bawngtalte lu tungah a khut uh nga ding uh hi. Levi mite ading kilemna bawlsak nadingin khialhna hanga biakna-in khat, meihal biakna-in a khat Topa tungah na pia ding hi. Aaron le a tapate mai-ah Levi mite na koih ding a, Topa tungah amaute vei-a biakna-in na pia ding hi. Tua bangin Israel mite lak panin Levi mite na khenkhia ding a, Levi mite keima a hi ding uh hi. Amaute siangthosakin vei-a biakna-in na piak khit ciangin kikhopna bukah na a sem dingin Levi mite pai ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite lak panin kei tungah amaute hong kipia khin hi. Israel mite tacil khempeuh tang dingin keima adingin amaute ka la khin hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite lakah tacil khempeuh, mihing hitaleh ganhing hitaleh, keima a ahi hi. Egypt gam sungah tacil khempeuh ka thah ni-in keima adingin amaute ka tuamkoih a, Israel mite lak panin tacil khempeuh tang dingin Levi mite ka la khin hi. Kikhopna bukah Israel mite adingin na a sem ding le biakbuk mai-ah Israel mite a paikhak ciangin Israel mite lakah gimna a tun loh nadingin Israel mite adingin kilemna a bawl dingin Israel mite lak panin Aaron le a tapate tungah letsongin Levi mite ka pia khin hi, a ci hi. Tua bangin Moses le Aaron le Israel mihonte khempeuh in Levi mite tungah a hih uh hi. Topa in Levi mite tawh kisai-in Moses tungah a thupiak khempeuh tawh kizui-in Israel mite in amaute tungah a hih uh hi. Israel mite khialhna panin amaute kisiangthosak tawm uh a, a puante uh sawp uh hi. Aaron in vei-a biakna-in Topa mai-ah amaute pia a, amaute siansak nadingin Aaron in amau ading kilemna a bawlsak hi. Tua khit ciangin Aaron le a tapate omna kikhopna buk sungah na a sem dingin Levi mite a pai uh hi. Topa in Levi mite tawh kisai-in Moses a thupiak bangin amaute in Levi mite tungah a hih uh hi. Levi mite nasep tanvei. Topa in Moses kiangah, Hih pen Levi mite tawh a kisai thu ahi hi. Kum 25 pan a tungsiah a phate kikhopna buk nasepna sungah na a sem dingin hong pai ding uh hi. Kum 50 a phak uh a kipan nasepna panin amau kihemkhia-in na sem nawn lo ding uh hi. Ahi hangin kikhopna buk sungah a sanggamte uh huh dinga, amaute in a na taktak sem lo ding uh hi. Tua bangin Levi mite nasep ding na seh ding uh hi, a ci hi.